Током өзү ушундай киши болчу, алтын киши болчу. Кээ бир ырларын элдик ырдап атат, сиздин ырды десе айтчу. Ой, ошол жакшы да, меники анда демек меники элдик болуп кеткен турбайбы? Абдан жакшы. Ошо эл үчүн чыгаргам ошол ырды деп. Карачы. А кээ бирөө бар соттошуп жүрүшпөйбү? Мен айтпай койду деп. Эми азыр ошол Обону Токтосун Тыныбековдуку сөзү Барпы Алыкуловдуку мөлмөлүм. Аткаруучу Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти атактуу төкмө иним Абдивали Акимбеков аткарат. Бир кезде Токтосун атабыз өзүнүн кези келгенде залкар болорун билбесе керек. Бирок ошонун эпкини бал тилдүү Барпы апызга кадимки биздин Темиркул атабыз Үмөталиев жетелеп барып Барпы деген ушул бир айтышып көрбөйсүңбү дегенде ошондо байкабастан Барпы апызга катылып алган жери бар. Аны өзү китебинде жазып жүрөт. Биз окуп үйрөнүп калдык, окуп калдык дегендей. Ошондо Барпы апызга таазим кылып биздин Токтосун атабыз ушул азыр биздин Келдибек агабыз айткан мөлмөлгө обон жараткан экен. Аны обон жаратпастан башында кара сөзү менен жараттыр. Ошол кара сөзү айтылбай жүрөт. Мен анда сиздерге ушул 94-жылы Жалал-Абад шаарында Токтосун Тыныбеков атындагы филармониянын ачылышында Кыргыздын дөбө шаалары өзүнүн курбусу Эстебес Турсуналиев баш болуп биздин залкарлар ошол филармониянын ачылышында бардыгы шаң шыбырдаганда ошол кезде ушул чыгарманы биздин Ош жергесиндеги маркум Кыргыздын дагы бир ушул казынасын казып жүргөн Токтогул Кенжеев Абдывали ырчы болсоң ушул Токтосундун мөлмөлүн Барпынын мөлмөлүнө жан киргизген кара сөзү менен кошордай жүр деген эле. Анда мен ошону ырдап берейин. Барпы акын мөлмөл деген кызга ашык болуп калып арага ортомду салса бере турган калыңы көп дейт. Берейин десе малы жок, мал таба турган алы жок. Мөлмөлдүн азабынан сырты жалын ичи чок. Өзөгү күйүп өрт болуп, эки көзү төрт болуп, көрбөгөнү көп болуп, мөлмөлдүн азабын тартып, арзымын аргымга айтып, эрте туруп кеч жатып жүргөн кезде бир күнү Кудага жалгап бир айт болуп калыптыр дейт. Орозоң айтпы, курман айтпы, анысы менен менин ишим жок. Ошондо Барпы акын тапканын кийип алып, тай туягын минип алып, жигитчелердин арасында жүрсө, мөлмөлдагы кыз келиндердин арасында атылес көйнөк шоудурап, аркырдай көзү жоудурап, гүлсөз жүзү тастайып, гүлсөз иши кашкайып, маралдай болуп маңкайып, чоңалайдын булутундай болуп балкайып, ошол жерде жүрөт чиркин. Барпы ойлонот, ар жагыңда бар болсо билерсиң, акылыңа түйөрсүң. Мен сени сүйдүм эле, сен дагы мени сүйөрсүң. Болбосо болбоссуң, болбостон мойнуң толгоссуң. Өлүп кетмек белем, бир ырдап калайын деп чогулган элге беттин көркү нур менен, белдин көркү нур менен, биз сүйгөн сулуу мөлмөлүм белгилүү болсун кыр менен. Gedeyliktin dartınana geyip canım öksüdüm, tosalmadın gedeyli aşıklıktın ötkönün, jaren aytpay buluştun o жазылбай токшойт өксөнүм. Büydüm ölmöl appagım alamda sende tappadım, oşol üçün gün tünü mölmölümde bakşadım, ışkısı güçtü jaşlıktın ayıksız jaka çappagın, başımdı berem tartuğana malı jok dep kaçpagın. Ötümdüsün gözgöndüğün gürüşündey mölmölüm, mayindigin jorgonuna jürüşündey mölmölüm. Büydüm mölmöl appagım alamda sende tappadım, oşol üçün gün tünü mölmölümde kakşadım, ışkısı güçtü jaşlıktın ayıksız jaka çappagın, başımdı berem tartuğana malı jok dep kaçpagın. Sekim
басқан бұтыңдан, сейдана мончоқ жытыңдан, қадам қойған бұтыңдан, қалемпір мончоқ жытыңдан, аста басқан бұтыңдан, атыр бір мончоқ жытыңдан. Шыныға қойған бал болсаң, чымындай ағам алынсам, шығарылбай жату ошондо чын өзіңе бағынсам, шығарып қойсаң борорба чырағың болып жағылсам, ал торолып мойныңаң ақ маржан болып тағылсам, жаныңда түтеп бездеген, жаш улам қолың кезеген, жанаша бүткен алмаңдың о бүрөйін бер деп жалынсам, уғар белең үнімдің, қалар белең тілімді, сорытыр белең баладай о санарқап жүрген тілімдің. Ayda mal vermeyin, aylar koştu nar vermeyin, sürüp mal vermeyin, sürür koştu nar vermeyin. Tartu kılsam özümdün kalar belen bölmelim, aşıklığa bir dava tavar belen bölmelim. Cemal vermey özüm beret dep, ölsögümge gerek dep, açanar belen bölmelim. Берейін десем малым жоқым, мал табуған қалым жоқ, кедейліктің дартынан сыртым жалын içim çok. Маңдайғы жаздан ұшыл бұ чеч албадым мен ойлып, бүт азапқа қайырмын көрініп қойчу бір жолыңа, бұлыттан шыққан тайға ұқсап көрініп қойчу бір жолыңа, бұлыттан шыққан. Рахмат.